Үтүө күнүнэн убаастыыр, ытыктыыр бастакы хамандыырым Василий Федорович. Эйигин өрөгөйдөөх, юбилейдаах төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Эйигин биһиги бары кыһамньылаах, талааннаах салайааччы, байыастарга аҕалыы амарах сыһыаннаах хамандыыр быһыытынан үрдүктүк сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Доруобайдык үөрэ-көтө сырыт, дьиэ кэргэҥҥин кытта дьоллоох уһун олоҕу баҕарабын. Уонна оскуолатааҕы табаарыһым Виктор Хон омук уола билиҥҥитинэн Нохтохон буолан суруйбут хоһооммуттан бу кинигэттэн быһа тардан ааҕабын. Үлэ-үөрэх үөһүгэр элэҥнэспит үтүө кэмнэр Атос убайтан суол тэлбит эдэр эмньик Сапим 72, Дайар Сапим 73, Айар Сапим 74 Каратаайап, Ньукулаайап, Хаабыһап Чохордуун, Макаарап буоланнар, хамандыырдар, хамыссаардар уонна бары байыастар, саллар сааска атастар. Ааһан хаалбыт ол сыллар, ахтылҕаҥҥа аартыктар, Эдэр дьоҥҥо эркээйи, кэлэр кэмҥэ кэрэһит, кэрэ кэпсээн онобул, буолуохтара куруутун. Эдэр сааспыт эрчимэ, кэрэ сааспыт кэрчигэ, айар-тутар этэрээт, сүрэхтэргэ баар эбээт. Василий Федорович, дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун! Бары үтүөнү баҕара хаалабын.